Хлопзику ҳаҭырцқәа телехәаԥшцәам ҳазҭалаз ашықәс ҿыц шәыдныҳәало акино иазку арубрикахь шәаасыԥхьоит. Уаха шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит ажурналист Манана Кокоскир иҭылхыз иԥшьоу адгьыл захьӡу адокументалтә фильм. Акиноахәаԥшрахь ҳаиасаанӡа ҳастудиахь аԥхьара иаҳҭеит ажурналист, апублицист, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Владимир Константин-иԥа хәлыбзиақәа. Хәлыбзиақәа, ҽаан бзиала шәнеиаат. Ҽаан бзиала шәнеиаат. Уаха ҳахәаԥшуеит Манана Кокоскир иҭылхыз фильм, уи нас иара мшынҵа еиԥшшәа иҭыхны иҟоуп, Израиль аԥшьаҭыԥқәа ирызкны иҭылхит. Иабанӡахадоу абас еиԥш иҟоу афильмқәа аԥҵаны иҭыхны ателехәаԥшцәа дырбара? Сгәанала дараӡа ҵакы ӷәӷәоуп абас еиԥш иҟоу азнеишьа. Манана Кокоскир-ԥҳа лусумҭақәа, лнапкымҭақәа сара ицәгьамкәа издыруеит. Маҷгьы ус еицалхеит лареи сареи афильмқәа рҭыхраҿы анкьысны. Лара илго атема дара дазхәыцны лхы лгәы иҭыжьноуп дшазнеиуа. Иԥшьоу аҭыԥқәа уажә иҳәап Израиль убри иазкны иҭылхуазар, актуалра аҵоуп ҳәа изысԥхьаӡо убри ауп. Ус иҟаӡам адунеиаҿ иԥшьоу аҭыԥқәа Израиль, Аԥсны, Ҽаџьара ҳәа урҭ зегьы ҭоурыхла, дунеихәаԥшрала, жәытәла, ҿатәла еимадоуп. Зегьы еицырзеиԥшу баҟақәоума? Зегьы еицырзеиԥшу баҟақәоуп, избанзар ақьырсиантә культура, ахылҵшьҭра, ахыҵхырҭақәа нахьхьинтә ажәытәра иалыхәхәа иаауеит, иамҽханакуеит абри аиаша хаҵаҩцәа рдунеи зегьы. Аҟынтәи сгәы иаанагоит уи хазы иҭахкааны, хазы абас ҳәаақәак аманы иҟаӡам. Ҳара ҳҭоурых, ҳдинхаҵара аҭоурых адацԥашәқәа уахь ицар ҟалоит, уатәи адацԥашәқәа арахь иаар ҟалоит, убриаҟара еиларсуп убарҭ иԥшьоу аҩыра злеибарку асиужетқәа зегьы. Аҟынтәи убарҭ ақьырсиантә мзаргьы адинхаҵаратә баҟақәа лара иалырԥшуа ҳаҳзыҳәангьы ирыҵаркуа рацәоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иара ақьырсиан динхаҵаратәы иааизакны ҳалацәажәозар, аҳәынҭқарра аргылара иашьагәыҭны иҟалар алшома? Хаҭаланаз ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан. Ҳара аԥсуаа ҳзыҳәан ҳәарас иаҭахузеи ақьырсиантә культура, ақьырсиантә идеологианы иҟалахьан. Убри ақьырсиантә идеологиа ашьаҭақәа рылоуп излеибаркыз аԥсуаа аҳратәра ҳәа нахьхьи аабатәи ашәышықәса азыҳәан зшьапыкыз, нас кыр аамҭаӡагьы зымҽхак рыӷәӷәаны, знырра рыӷәӷәаны иҟаз аҳәынҭқарра уасхырс иамаз, доуҳатә уасхырс иамаз ақьырсиан ракәын. Ишдыру еиԥш ақьырсианра хыкит афбатәи ашәышықәса азыҳәан, ҳаҳҿы ҩыжәбатәи ашықәсқәа рзыҳәан официалтә динхаҵараны иҟалеит ақьырсианра Аԥсны, уи атәырҩуеит аҭоурыхҭҵааҩцәа ӡәырҩы, иҟалеит аԥсуа епархиа усҟантәи аамҭазы афбатәи ашәышықәса. Насгьы уажәы Аԥсны иаҳԥыло иаҳҳәап Пицундатәи аума, Мықәтәи аума, Драндатәи аума, иаҳҳәап Цандрышьтәи Базилик ҳәа изышьҭоу роума, абарҭ зегьы дара антикатәи, ихьшәоу антикатәи аепохаан зшьапыкыз, иҿиаз, изызҳаз баҟақәоуп. Идырҿиаз адунеихәаԥшра, идырҿиаз агәрагара, адинхаҵара, уи ҳара аԥсуаа ҳдунеихәаԥшра, ҳфилософиа дунеихәаԥшра, ҳдоуҳатә культура иузаҟәымҭхо хәҭакны иҟалеит. Убриаҟара ҵакы ӷәӷәоуп, убриаҟара нырра ашьҭамҭа нрыжьит аԥсуаа рдунеихәаԥшраҿы. Иара иҳахәаԥшып ҳлексика. Анцәа улыԥха ҳадҳәоит, анцәа саҭоумҵан ҳҳәоит абжьааԥны, иаҳхылаԥшхәы лахьсумҭан иҳәеит апоет. Абас мацара иҟьаны иалаԥсоуп ҳаԥсуаа ҳлексика анцәахаҵаратә терминологиа абантәаанагьы. Машәыршәа иҟамлаӡеит усами, уназҭахылалак ажәа еицааирақәа рҿы анцәахаҵаратә терминқәа ыҟоуп, избанзар нахьхьынтә иаауеит, ҽнакала иҟамлаӡеит, зқьышықәса рыла иҿиоз ак акәын аҟынтәи ҳара ҳхәыцшьа, ҳдунеихәаԥшра иахәҭакны иҟалеит. Ари иахуҳәааша рацәоуп ақьырсиантә культура иарҿиаз амилаҭтә дунеихәаԥшра. Шәгәы ишԥаанаго ҳаԥхьаҟа ԥеиԥшс иамоу абри адинхаҵара ҳтәылаҿы? Сгәанала ҳаԥхьаҟагьы
Ақьырсиан дунеи хәаԥшра иҵегьы аҽарӷәӷәоит. Избанзар ауаҩы убри иԥшьоу ауаҩырақәа идырҿиаз ахәыцра, ацқьара, ацәгьоура, аҿагылара, иузааигәоу ишҟа бзиабара, ауаҩышәара ҳаракы аамсҭашәара аныҟәгара реиԥш иҟоу, ҳара абни аԥсуара ҳәа ззаҳҳәо дунеихәаԥшратә идеологиа абни иара еицыршазшәоуп ишоуа аԥсуареи ақьырсианреи ҭоурыхтә аамҭак ишеицалҵыз мҩашьо иҟоуп. Уигьы машәыршәа иҟамлаӡеит, избанзар амырҭаҭра ҳәа изышьҭаз ақьырсиан раԥхьа ицәырҵыз анцәахаҵара, анцәахәқәа рырацәара иҳәап, нагабожиа ҳәа изышьҭоу амырҭаҭра, убри ақьырсиантә хәыцшьеи акалашәеи еилаҵәеит, ихеибырҭәааит, акы аҵнамшьааит, акавнамшьааит, акамхәаҽит, дара дрышьҭибахын, ҳара ҳазегьы ҳмилаҭ идеологиа иахәҭакны иҟалеит аҟынтәи абри аԥсуареи ақьырсианреи ахьеизааигәоу аҟынтәи ҳаԥхьа аԥеиԥш бзиа амоуп абри қьырсиантә хәыцра. Ҳәарас иаҭахузеи егьырҭ амилаҭтә иныҟәырго араҟа ԥсылман, рома, шакома, урҭ зегьы азин рымоуп. Ҳара ҳҿы Аԥсны аҟара динқәа ахьеизааигәо, динқәа иахьеиқәҿырҭуа, иахьеибахьчо, иахьеихӡыӡаауа ҭыԥ аҟамзар ҟалап. Ахаангьы ҟыла-ибагара рыбжьаӡамызт, анцәа иҟынтә, анцәа имчала. Аҟынтәи ҳаԥхьаҟагьы, аха абри ҳара аконституциагьы Владислав Григорьев-иԥа ихаан ианырҵеит қьырсиан динхаҵарагьы, ԥсылман динхаҵарагьы рстатус иаҟараны зегьы рзинқәа иаароуп, аха ҳара ҭоурых лажәытәла иаауа абри ҳқьырсиантә хәыцра уи имыӡкәа ишьақәгылартә иҟалартә иазҳартә еиԥш алшара ҳара иаҳҭар, ҳара еиҿаҳкаар, ҳаилибакаар, акы еимаҳкыргьы, акы еиҿаҳкыргьы уи ҳаидызкыло ак акәны иҟоуп. Убри аҟынтәи аԥеиԥш бзиа амоуп ҳәа сахәаԥшуеит. Динхаҵара ажәлар рызнагара аҟны аинформациатә массатә хархәагақәа ҭыԥ хада ааныркылоит. Иҳаракгьы ателехәаԥшра. Убыс нас ателехәаԥшра дырраҭарақәа каԥҵаны абас иара иҵегьы дзырдырша деилзыркааша ҟаҵатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡом. Исԥхьаӡоит, насгьы сашәсазҵаауазар иара ақьырсиантә дин аҭоурых иазку цикл аазаргьы бзиоуп ҳаԥхьа аамҭа анаалалак ателехәаԥшра аҽанарӷәӷәалак иҵегьы. Избанзар зегьы ирыздырам. Аамҭак алашәа иҟалеит, аинтернет иҭалт ауаа, ашәҟәы иацәыхарахеит. Ашәҟәы ахыҵхырҭақәа, адыррақәа зегьы ирхыҵхырҭоуп. Ашәҟәы иҳау агьыҟаӡам ари адунеитә цивилизациаҿы, акультураҿы аҟынтәи ҳара ицәгьамкәа ақьырсианра аҭоурых иазку ашәҟәқәа ҳамоуп. Имаҷымкәа иҭыҵуа иалагеит, акымкәа ҩбамкәа ҳҭоурыхҭҵааҩцәа седру иҭрыжьқәа зыҟоуп, аха убырҭ уажәы ақыҭа школаҿоума, даҽа џьароума, ҿар рзыҳәаноума, иҵегьы ирмарианы, аԥсы хаҵаны рызнагашьа ҳақәшәар ҟалоит. Ааигәа убыс саргьы снапы ианырҵан аҷкәынцәа Марк иҟынтәи Евангелие ҳәа изышьҭоу, агәырӷьаҿҳәаша ҳәа изышьҭоу аԥсышәала иҳәозар, убри ацыԥҵәахақәа Мушьни Лашәри еиҭеигахьаз, ибзианы аԥсы хаҵаны еиҭеигахьаз, убри аԥхьара садырԥхьеит. Интонациала убжьы наалоит ҳәа сарҳәан, иҭрыжьит, компакт дискны иҭрыжьит. Ирылурҵәар ҟалоит, рылаҵәарагьы иаҿуп. Амашьына дахьақәтәоу, аԥсҟы ахьиго дазыӡырҩыр ҟалоит, ауаҩы амҩа дахьықәу, џьа дахьнеиуа, агьыла. Уигьы культуроуп, избанзар ҳааӡоит, аҩныҵҟала ҳааӡоит, абзиахь ҳхьанарԥшуеит. Убыс иҟоуҵақәаша рацәоуп, уи адагьы иеиҭагатәугьы рацәоуп. Дармид Гулиев ишәишәгәалашәоит, зқьи, ишәи, жәаҩа шықәса рзыҳәан аԥсышәала Евангелие иара иҩызцәа ицырхыраан аиҭагаҩцәа, аҭырџьманцәа Дмитри Ҭлаԥс-иԥа Маан ҳәа иҟаз агьиз ауаа дуқәа аамыз, аҵара ду змаз ицырхыраан, еиҭаган, иҭижьхьан, уи ашьҭахь анцәахаҵаратә литература шаҟа ҭижьыз, литургиоума, даҽакоума, аус зуаз, рхы иадырхәаз ԥсышәала, уажәы анцәа имчала ҳара ҳуахәамақәа рҿгьы ԥсышәала иуаҳауа иалагеит, еиҭашьақәгылеит атрадициа. Ани ақырҭуа уахәама
мчыла ҳазҭадыргылоз аԥҟарақәа ириааины аҷкәынцәа еиҵагылаз, аиҳабацәа еиҵагылаз, аиҳабацәагьы, аиҵбацәагьы аус еицырур абри ахырхарҭа ҳадинхаҵаратә традициақәа реиҭашьақәыргылара иалҵрашәа аҭагылазаашьа иоуп. Избанзар аҳәынҭқаррагьы злашьақәгылоу иара адинтә идеологиа амамкәа иамазароуп. Насгьы ҳара жәытәҟа автокефалиа иҳамаз, уи ҭоурыхла иаауаз арепрессиақәа ирықәшәеит, ашьаарҵәырала иладыргылеит, иҳамзхыз амчрақәа ҟалеит, ақырҭқәагьы алагеит, аха ақырҭуа рнаҩсангьы урҭ ирыдгылақәаз мчрақәакгьы ҟалеит Сталин ихаан. Иахьа абри зегьы ҳхыганы аҳәынҭқарра ахьыԥшымра нышьақә ҳаргыло, иара ҳара ҳуахәамагьы, ҳара ҳдингьы ԥхақәиҭрак амазароуп. Избанзар ҳара иаҳтәым акгьы ҳашьҭаӡам, иҳамаз аиҭархынҳәроуп ҳзышьҭоу, иҳамаз ҳшьа иалаз, ҳда иалаз, ҳдоуҳа иалаз. Иҟоуп гәаанагарақәак абри аԥсуа бызшәала иуҭаху узҳәаӡом, иаҳҳәап ҳаамҭа ианаалаӡом ҳәа зҳәогьы, иара абри шәанаԥхьозгьы ишәызцәырҵма убри загәаанагара аԥсуа бызшәа хьысҳауп ҳәа. Ҳбызшәа даараӡа ибеиоуп, иануҭаху иузымҳәо ҳәагьы акагьы аӡам. Иашоуп, абызшәа беиоуп. Убыс дыҟан нас абызшәа философиатә ган ӷәӷәаны изырҿиаз дагьреиҳазар ҟалап Вильгельм фон Гумбольдт ҳәа дыҟан, ус иҩуан. Абызшәақәа иаҳа ихьысҳау, иаҳа ибеиоу, иаҳа иӷәӷәоу ҳәа иҟаӡам. Ус иерархиала ишаӡомызт. Абызшәақәа зегьы шьҭибахуеит, еибакапануеит, еиҟароуп, аха бызшәак иаҳҳәап абри ацивилизациа иарҿиаз атерминологиаҿ хәыҷык иагханы ишьҭнахуеит. Ҽа бызшәак уи аԥхьа иалагеит, аха бызшәак иара алшарақәа аарԥшатә, нырԥшатә лшарақәа ахьазымхо даҽа бызшәак иҳазар ҟалоит, аха уаҟа иара ихьысҳау, злаханарҭәаауа даҽа лшарақәак амоуп уи аҿы ихьысҳау ҳәа иԥхьаӡоу бызшәа. Иаҳҳәап литература ҳаҟәыҵып, алитература аҟны ассирқәа ыҟами, ашедеврқәа ыҟами, аха ажәларрашәақәа ршедеврқәа ҳрызхәыцпи. Иаҳҳәап Хьыблагьы Рзма илыдаҳныҳәалоит абри амомент ҳхы иархәаны аҳәынҭқарра ахада Ахьӡ-аԥша орден актәи аҩазара ланеишьеит. Хьыбла Иапониа дықәгылома, Германиа дықәгылома, Америка дықәгылома, акык-ҩбак ахәрашәома, жәларрашәақәа анцәырылго ианылҳәо, игылан иахьылзыӡырҩуагьы ыҟоуп. Абызшәа аҵакы рзеилымкааргьы иара убриаҟара цәаныррала ибеиоуп. Ҳбызшәа иарҿиаз ашәа рхәыржьы илнашьаауеит, емоциа ӷәӷәақәа рыцәқәырԥар рзацәырнагоит егьырҭ амилаҭқәа, егьырҭ адунеи иқәынхо ажәлар. Ус акәзар абызшәа иузамырҳәо агьаҟаӡам, иара адинаҿгьы иӷәӷәаны идырцәажәахьеит, идырмит, инеиркны еиҭазгахьоу, ирацәаҩны еиҭазгахьоу ыҟами, аԥышәа дуоуп, аиҭагаратә ԥышәа, аха ирҿиалатәуп, аус адулалатәуп, иҵегьы аҽҟьарҭақәа аҭалатәуп, аԥссарҭақәа аҭалатәуп, абызшәа ҿиозароуп. Ҽакы иамусуп, иаҳҳәап, ҿыц изҵар зҭаху рзыҳәан, егьырҭ амилаҭқәа роума, ҳа ҳҿы иахьымӡаз ҽыӡгак, мзызк, рыцҳарак иахҟьаныз бызшәа зымҵаз изыҳәан, ҳара ҳгәы иҭоуп абри ашықәс ҳазҭалаз аҿы ауаа иахьырҵаша, иахьаԥхьаша, имарианы, техникала еиқәыршәаны, анаџьалбеит иабасоури абри анҵамҭа ҳәа дашьҭалан иԥшаауа, абас иԥшыҟоу аусқәа ҳзеиҿкаар, абызшәа аԥсы ҭоуп, аус ауеит, ҽа бызшәак иаҵахо иаҟаӡам, абри ауп исҳәарц исҭаху. Владимир Константин-иԥа иҭабуп идуӡӡаны ишәыдысныҳәалоит Қьырсиан динхаҵара иазку аныҳәамш Иаса Қьиса иира. Алԥхашәауаа зегьы алԥхароуааит ҳажәлар Иаса Қьиса имш ира, ари ныҳәа дууп, аизҳара, аизыразра иазкны агәырӷьаҿҳәаша еибаҳҳәо, ахшара ииуа, ахәыҷқәа ииуа изҳазыӷьара ҟалоуп Сынтәыла шәҭыгакаҷуанцәа ҳирбаат. Ҭабуп идуӡӡан. Ҳаҭырскуеит илахәаԥшцәа, ҳара бзиарас ҳәа шәаҳҳәоит, аха шәара шәекранқәа шәрыдымҵын, уажәы шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит ажурналист Манана Кукускир-ԥҳа иҭылхыз афильм.
Мы приехали в Палестину с одной единственной целью – попасть в город Вифлеем, известный всему миру как место рождения Иисуса Христа. Я поняла, что солнце. Я не думала, что это уже долго на солнце. 2 секунды. 20 шекелей русский. Особенно много народа толпилось у самого главного христианского храма – храма Рождества. По иронии судьбы, после того, как город перешел к арабам, христиане, проживавшие здесь века, покинули его. Очень редко среди прихожан можно встретить местных христиан. С каждым годом их здесь становится все меньше. Бетлехем называют жители это место. В начале христианского летоисчисления здесь, на пастушеском поле, ангел принес благую весть о рождении Иисуса. Из Нового Завета мы знаем, что родители его, Иосиф и Мария, прибыли в Вифлеем с целью участия в переписи населения, которую проводил император Август. Однако места на постоялых дворах не оказалось. Семья переночевала в овечьих яслях, где и родился Иисус. В 332 году византийский император Константин под наблюдением своей матери Елены, вырубив на этом месте лес, построил базилику. Это одна из 4 самых первых в мире церквей, датируется IV веком. На крыше храма стоит необычный крест, символизирующий 5 ранений Христа. По приказу Папы Римского сузили вход в храм, дабы не въезжали на лошадях, и чтобы входящий преклонял голову перед святым местом. В 529 году храм был разрушен во время восстания самаритян. Император Юстиниан восстановил здание как было и построил спуск в грот Рождества. Строение поражает своей древностью и необычной сохранностью. Здесь никогда не проводили реставрационных работ. Этим колоннам уже около 14 веков. В одну из них видны отверстия. Рассказывают, что когда храм в очередной раз грабили, из них вылетел рой пчел и покусал воров. Бросив награбленное, они вынуждены были бежать. Надо сказать, что место рождения Иисуса – одно из очень немногих, принятых абсолютно всеми христианскими конфессиями. Здесь имеет приход греческая церковь, армянская и русская. Слева находится католическая церковь святой Екатерины. За греческим пределом начинается спуск в грот Рождества. В пещере рождения в центре находится 14-конечная серебряная звезда. 14 лучей символизируют 14 остановок крестного пути Иисуса от суда до распятия. В 1947 году первая серебряная звезда была украдена турками, что послужило одной из причин Крымской войны. Сейчас здесь лежит вторая серебряная звезда. В храме Рождества в правом пределе, в закрытой келье, находятся кости 14 тысяч убиенных младенцев, тех самых, которых иудейский царь Ирод велел уничтожить, когда узнал от волхвов, что родившийся накануне младенец станет царем иудейским. На окраинах Иерусалима находится источник Марии.
Согласно библейским преданиям, здесь Дева Мария повстречала свою родственницу Елизавету, будущую мать Иоанна Крестителя. В этом месте ежегодно на 5-й день Благовещения проходит торжественная церемония целования. Наш путь идет дальше, в город, упоминаемый всеми 4 евангелистами, где рос и воспитывался Иисус, город Назарет. В XVII веке над домом плотника Иосифа выстроен храм, названный храмом Благовещения. Он посвящен явлению архангела Гавриила, Марии. Благая весть была принесена у городского источника возле главной дороги, недалеко от домика Марии и Иосифа. По христианской теологии этот момент является точкой отсчета, началом христианской эры, самым первым ее чудом. Иосиф, по традиции, считается первым христианином, поскольку первым уверовал в чудо непорочного зачатия. Крестоносцы начали строить новый большой собор на месте дома святого семейства, но закончили его только францисканцы в XVIII веке. Согласно Библии, после возвращения из Египта Иосиф, Мария и младенец находились в Назарете. На территории собора находится знаменитая церковь святого Иосифа на том месте, где стояла его столярная мастерская. Именно здесь проходят юность и ученические годы Иисуса. Назарет же имел в те времена плохую репутацию. Разве что-то хорошее может выйти из Назарета, сказано в Евангелии от Иоанна. Однако сам Иисус был назван назарянином. На момент нашей съемки в храме проходила католическая итальянская месса. Сейчас в соборе представлено огромное собрание фресок, картин и изображений Марии с младенцем. За право поместить здесь фреску из своей страны общины христианского мира платят большие деньги.
Путешествуя по Святой Земле, нельзя не удивляться обилию в каждом городе храмов и приходов, православных, католических, григорианских. Тут и там, на холмах Иерусалима, сверкают позолоченными куполами церкви. На самом верху Масличной горы находится храм Святой Марии Магдалины русского подворья, а на другом конце города просматриваются очертания Горненского женского монастыря. Тут же рядом стоит францисканский храм Иоанна Крестителя. Проходишь еще несколько шагов и упираешься в ворота греческого женского монастыря. Но наш путь лежит в Галилею, на место истока Иордана из Галилейского озера. Библия свидетельствует, в этом месте Иоанн Предтеча крестил в воде народ иудейский. Когда к нему пришел Иисус, креститель, удерживая его, спросил: «Мне надобно креститься от тебя, и ты ли приходишь ко мне?» Иисус сказал ему в ответ: «Так надлежит нам исполнить всякую правду». Крестившись, Иисус вышел из воды, и тут же произошло чудо, свидетелями которого стали сотни людей. Разошлись облака, и с неба опустился голубь. Вслед за этим раздался голос, говорящий: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». В реке Иордан впоследствии Иисус будет крестить своих учеников. У входа в купальни стоят плиты. На всех языках мира они рассказывают о том, что произошло здесь 2 тысячелетия тому назад. И по сей день христиане всего мира приезжают сюда, чтобы провести здесь обряд крещения. По преданиям, именно здесь, в реке Иордан, Иоанн Креститель крестил Иисуса Христа. Если вы прошли обряд крещения в Иордане, то вам обязательно выдадут такой сертификат. Воды Иордана кишат разнообразной рыбой, еще раз доказывая святость этих мест. Ведь рыба – это символ христианства. Как известно, после крещения Иисус отправился в пустыню, постился там 40 дней и был искушаем дьяволом. Гора искушений находится в центре пустыни и имеет форму трапеции со скошенным верхом. В Галилее находится знаменитое Галилейское озеро. В разные времена его называли по-разному – Тивериадское, Генесаретское. Оно вошло в историю как озеро, на берегах которого проходили основные события Нового Завета.
Галилейское озеро было много раз упомянуто в Евангелиях как место проповедничества Иисуса. Здесь им было сотворено множество чудес. Он ходил по воде, прекращал бурю, наполнял рыбацкие сети рыбой. Здесь он набирал единомышленников – Симона Петра, Андрея, которым было сказано: «Идите за мной, и я сделаю вас ловцами человеков». И здесь же вам обязательно покажут место, где Иисус с берега пошел по воде. В празднике тут тоже проходит обряд крещения. Этому чуду хождения по воде посвящен стоящий на берегу храм с розовыми куполами. Церковь маленькая, но очень уютная внутри. Расписана фресками и картинами Нового Завета. Мы направляемся в центр Израиля, в древний город Иерусалим. Здесь находится еще один очень почитаемый всеми христианами храм Успения Богородицы. Согласно библейским преданиям, на этом месте она умерла и была взята на небо своим сыном. У самого подножья Масличной горы находится храм могилы святого семейства. Он находится под землей. Сюда проникает мало света. Строили этот храм крестоносцы в XII веке. Длинная лестница ведет к часовне, где расположена гробница Богородицы. С двух сторон на спуске две ниши. В правой захоронены родители Марии, Иоахим и Анна. Ниша слева посвящена святому Иосифу, мужу Марии. В самом центре храма справа стоит часовня с узким входом. Зайдя в нее, можно увидеть гробницу Богородицы. Она вырублена в скале и накрыта мраморной плитой. В ней пробиты 3 специальных отверстия для желающих прикоснуться. Гробница вся в дырках,
Еще в древние времена христиане откалывали кусочки и увозили с собой в дальние страны, как святыню. У гроба Богородицы поставила и я свечу за землю абхазскую. Две тысячи лет тому назад в Иудее, древнем городе Иерусалиме, произошла эта история последних дней Бога-человека на земле. Ее рассказывают на всех языках мира паломникам и туристам. Началась она с того, что однажды именно через эти ворота въехал в Иерусалим на белом ослике Иисус. Его встречали жители города с пальмовыми ветвями в руках, с криками «Осанна, сыну Давидову!». Эти ворота называют воротами милосердия. Позже двуарочный пролет их замуровали арабы, дабы не пришел через них еврейский Мессия. После Тайной вечери Иисус, взяв с собой 3 апостолов Петра, Якова и Иоанна, ночью пришел в Гефсиманский сад. На этих кадрах вы видите этот сад, которому исполнилось вот уже 2 тысячелетия. Сохранились 8 очень старых олив, ровесниц тех, что росли здесь в I веке. Самые старые из них были обрезаны, как утверждают ботаники, 1100 раз. Их современные побеги все еще плодоносят. Рядом с садом находится скала, где Иисусом была произнесена знаменитая молитва «Да минует меня чаша сия». А ученикам своим он признался: «Душа моя скорбит смертельно». Сегодня над скалой выстроен храм, он носит название «Храм страстей Господних». Внутри церкви царит полумрак, специальные стекла витражей не пропускают свет. Это имитация ночи. На полу перед алтарем терновый венец из кованого железа, опоясывающий скалу, на которой молился Иисус. Двери храма увиты металлическими изображениями олив, символа Гефсимании. Интересно оформлен фронтон церкви. Верхняя фигура мозаики изображает Бога Отца, держащего в руках табличку с греческими буквами «Альфа» и «Омега», «Начало» и «Конец». У ног Отца изображен Иисус. Вокруг 12 апостолов, а 4 скульптуры внизу – это 4 евангелиста. Внизу у подножия Масличной горы находится Гефсиманский грот, место, где сидели 3 апостола в тот момент, когда Иисус молился у скалы. И несмотря на его просьбу бодрствовать, они так и проспали всю ночь. Черные фигуры спящих апостолов находятся под алтарем в гроте. И, наконец, все события Нового Завета приводят нас к горе Голгофе, на которой разыгралась одна из самых драматических историй человечества. Над вершиной горы выстроен большой храм. Это самая главная святыня христианства. Все маленькие проулочки, которыми испещрен старый город, ведут к главному, ведут к храму гроба Господня. В 25 году на горе Голгофе, в соответствии с решениями Вселенского Никейского собора, здесь начала сооружаться первая церковь, строительство которой продолжалось 9 лет. Название Голгофа на иврите означает «череп», и по преданию в ней захоронен череп Адама. Площадь перед храмом носит название Атриум.
А знаменитая колонна со следами огня рассказывает о следующем событии. Когда-то во время Пасхи сюда не пустили в храм на богослужение греческих православных христиан. И тогда по воле Божьей благодатный огонь был послан сюда, у входа в храм. Мы подходим к тому месту, где стояло распятие. В храме темно, электрическое освещение здесь запрещено. Однако сквозь стекла, которыми накрыли Голгофу, видны фрагменты горы. Голгофа. За этим стеклом находится та самая скала, на которой стоял крест. И именно по ней стекала кровь Бога-человека, отдавшего свою жизнь за грехи человеческие. Камень помазания – это то место, куда положили Иисуса, сняв с креста. Здесь его обмыли миром и алоэ. По мнению христиан, камень постоянно мироточит. Из него само по себе изливается мира. Поэтому это место, где освящаются иконы и кресты. Камень помазания представляет собой тщательно отполированную плиту розового известняка. Паломники набирают мира на ткани, платки и увозят с собой как святыню. В центре храма, чуть справа, находится часовня Кувуклия. Кадры с нею транслируются по всему миру в день Пасхи, Светлого Христового Воскресения, день снисхождения благодатного огня. Ведь в этой часовне находится главная святыня христиан. Самая главная святыня христианства – гробница Иисуса Христа. Она находится в часовне, которая состоит из 2 комнат. Первая комната – это капелла ангела. Там находится обломок скалы, на которую присел ангел, когда жены мироносицы вошли в опустевшую гробницу. И уже во второй комнате находится, собственно, сама святыня – гробница Иисуса Христа.
Напротив входа в гробницу Иисуса вход в католикон. Это основная часть собора с мощным иконостасом. На мраморном полу люстра с крестовиной, пересечение которой означает для христиан пуп земли. Каждый входящий в храм считает своим долгом прикоснуться к этой святыне. Лестница ведет нас в капеллу святой Елены. Эта часовня была посвящена императрице Елене, матери византийского императора Константина, основавшей храм. Каменоломня внизу – место, где был найден крест. В этой каменоломне находится то место, которое в 325 году нашла императрица Елена, мать византийского императора Константина. Она нашла здесь крест, на котором был распят Иисус Христос. Это капелла нахождения креста. По легенде, в этой каменоломне было найдено 3 креста. И чтобы определить, какой же из них является тем самым, на каждый из крестов был возложен мертвый человек. И только на одном из них он воскрес. Это и был крест животворящий. Храм гроба Господня поделен между 6 различными христианскими общинами. И в первую очередь армянской, ведь им принадлежит 70% церковной площади – католической, греческой, православной, коптской и эфиопской. Такой мы увидели Святую Землю в июле 2006 года.